Kok sampai takana dek Kiki mambuek lagu tu, musik Minang Timur? Karena musik Minang wak ditolak di Minang lah, Panjo. Sia nan manolak? Ah, ndak usah lah wak sabuik lah, Panjo. Kecek ka Bang Benny lah. Kecek ka Bang Benny, Kak Ria Amelia. Sia manolak? Ah, tu pai lah. Tu pai marantau wak ka timur lai. Ah, marantau ka timur lai. Kiro di timur dibukakan hati orang-orang timur terhadap orang-orang Minang. Akhirnya kita basudara, ta? Iyo, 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 iyo. Kita orang basudara, kata mereka. Kita orang basudara. Jadi, kalau asli di ma, Ki? Asli bana Bukittinggi. Bukittinggi, yo. Bukittinggi, Koto Tuo. Urang Bukittinggi, kiro sudah sanak wak ko sanak, yo. Lah, Bukittinggi, Koto Tuo. Tapi gadang wak Payokumbuah. Ah, gadang di Payokumbuah. Mada di Padang. Madanyo di Padang. Oh, pernah mada, Ki, gai? Eh, ado Panjul majan mah. Eh, alah, awak nan kanai jan buka cakik, Ki. Ah, jadi, mah sanak, awak akan batanyo-tanyo banyak saketeknyo, yo, sanak, yo, tentang Kiki Akustik ko, sanak, yo.